Нагыз сотталатын адам, нагыз атуу жазасына кесилүү керек адам ол биздин мына төбөмүздө отур. Мен аны кайталап айтам. Мен эч кимди арандатып жаткан жокмун, митингге чакырып жаткан жокмун. Бирок өз каласын ойрандаган, эй айналайын, 4 жасар аярууду менин акем айттыма мылтык менен барып, менин 4 жасар кызым бар. Сону мисалга басынан атып тастаганга өлүмгө кыймаймын мен. Менин кичкентай 4 жасар кызым бар. Мен аны кыймаймын. Ал ол да биреудүн өкүлөп өсүрүп отурган гүлдей кыз эт. Алды да сону атып тастады. Ким атканын иши эч ким мойындаган жок, сону аткан кылмышкер де табылган жок. Менин акем аткан жок кой, сону сол ОДКВнын аскерлери атты. Дұрыс па? Сону сол кару колдонуп жүргөн карушулар атты. Тикелей эфирде атыңдар калкты деп менин акем буйрук берген жок кой, Токаев буйрук берди. Каланы ойрандаган жок менин акем. Өздөрү атты, өздөрү ойрандады, өздөрү өртөдү. Сонун мен ауздары мен көпүрүп 20 000 террорист деп айтып алды. Бирок эң соңунда не? Көт боп 20 000 террористти каяктан толтурарларын билмейт. Каяктан табады алар 20 000 террористти? Жок кой террорист деген. Сүйтөт да камерага түшүп калган, андан жыйнап, мындан жыйнап, байкуш бишара элдерди келип да түрмөгө апарып-апарып каматып тастады. Олардын бастарына бәленбай-бәленбай жылдан аркалатып берди. Нагыз атууга тийиз, атылууга тийиз. Типті жарайды өлмей ақ қойсын, Алланың берген жасын сүре берсінші кім болса да. Бірақ та жаттан өліп кетуге тиіс адамдар төбемізде ұялмай приказды беріп қойып, жазып қойып отыр. Ал сен сияқты мәңгүрттер санасы оянбаған әлі ана диванында комментария жазып, өтірік екі подписчикпен андай фейк аккаунт ашып, біреудің несіне құсып кететін мәңгүрттер, сендер өстіп жүрсіңдер. Сендердің қолдарыңнан не келеді айтайын ба? Өстіп өтірік жағымпазданып, билікке комментария жазуына келеді, сосын біреудің жарасына тұз себуына келеді. Жақсы сөйле, болмаса үндеме. Біреудің жарасына тұз сепкін келе ма, онда биліктегілердің жарасына тұз сеп болмаса жүр ғой анау. Қызды зорлап тастап, кішкентай 4 жасар, 5 жасар қыздарды зорлап тастап, түк болмағандай жүрген педофилдер. Солардың жарасына тұз сеп, солар сондайға лайықты. Ал мынау қаңтарда шыққан, елім жерім деп шыққан адамдар, олар ондай жазаға лайықты емес. Олар не үшін шықса да, елінің халқының мүддесі үшін шықты. Чашагандыктан чыкты. Бир гана менин акем чыккан жок, ал жерде халык болуп чыкты. Халыктын эч кайсы жынды эмес, уже көздөрү баарын көрүп отур. Сен сыякта мәңгүрттөр болмаса, жеген анау карнынын тойганына тышкан туалеттеги богуна риза болуп жүргөн мәңгүрттөр болмаса, калган адамдардын баары кто есть, кто билип отур. Уктуң да сол үчүн көтүңдү кыз.